nangli poster banner kaselamji aphan nangli akesung dokok ma? Lapen anam kijum pen nanglitum poster lapen banner heihui kaselamji aphan jongsi akasiksak do pulo tangte nanglitum matha nangnelo. Nanglitum aphan birta keme si nelitum nangkevanpi. Lake Bey Enterprise atum akimi ladak jasemet abangke poster banner laheihui ka-design ji akulat ingpupontanglo. Neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Non pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta lake jasemet abangke Karbi akhei atum abangke beha keklem akhei kali pusi kipu. Sitame dak jasemet Diphu arongsopi, dak Matipung anatthu kedam labangso atovar krongthom along ladak Bey Enterprise atum kachepahemphu pen alanglitum dak pini pen ladak jasemet abangke poster banner laheihui ason ason prekjam prekjam dak keklem kedam ponji aphan alanglitum pini dak ingpupontanglo. Lapen jasemet pini labangso kangpupon along ladak alanglitum Arnam kardom aphan, pastor aphan kachephapon do lapen komat masi kachepahemphu ma lapen ladak kopipi avarsai si longponji ma, lapen alanglitum pen birta kirip long ateng pulo tangte ladak alanglitum anam kijum pen lapen jumhek apor pen alanglitum laheihui poster banner ke-design ke-print laheihui angton avarsai ladak long-etpo pusi nelitum longponlo. Lasi alanglitum dak ahemphu atum pen nelitum dak kopipi avarsai si longji ma lapen kopi koson avarsai si non public aphan mate rat aphan dak Diphu arongsopi along jumhek apor pen jumhek atangka pen varsai kipipon thekji ma nelitum angton pen kachiniponji aphan bor-ipon-ikpo. Methang alongri along methang akhei osomar atum jongsi beha keklem pangchenglo pulo tangte labangso alongri kachingthur thedetji lake ilitum mathadam amatsi jokplotlo. Lasi pini ladak nelitum Bey Enterprise along kevang pen nanglitum aphan isi birta keme nangkevanpi lake. Nangli Diphu arongsopi along kopine sai jumhek apor pen keklemji aphan mate dak jasemet abangke printing ahin, dak flex punon, banner punon, poster punon, jumhek apor pen, jumhek atangka pen nanglitum jongsi laheihui print ingtung mate nanglitum labangso avarsai en-ikji pulo tangte dak Bey Enterprise along nanghumri vang-iknon. Ladak pini pen ladak jasemet abangke Sirvomu labangso akumlin mate labangso Matipung dak krongthom tovar kachekok along ladak Bey Enterprise atum pini pen ladak isi akimi akulat ingpuponlo. Labangso akulat along prekjek prekjek ilitum aphan alanglitum varsai nangvanpilo. Lake isi alanglitum aphan kachoro nangji abangke Karbi akhei atum methang alongri along beha keklem lake isi khei aphan, longri aphan, havar aphan kachingthur atomon nangkejaplo. Ilitum sakuri aphi katdunde ra, ilitum anuttin ta methang kethek ason pen keklem pen akabor-i lahenlo, akemeneilo pusi kipu kethek kere atum. Lasi ladak lason thakthaksi Bey Enterprise atum dak jasemet abang kachepahemphu pen lalatum dak lanchot kali kaprek kaprek akulat ta dopiklang sitame pini abangke latum jasemet dak flex banner laheihui printing la offset labangso akimi offset kangpu along neli vangtanglo. Lasi nanglitum aphan aphrangsi nanglitum labangso kulat kimi kangpu labangso ahirjume nangpilo. Nanglitum pen neli ethe theni kachingki chethanponji aphan bor-iponpo. Jasemet nanglitum Bey Enterprise nanglitum kachepahemphu komat ma lapen nanglitum along komat masi nangkacherapdun do ma lake chingsi nangli nangthan pachinikji ma. Kadokave aphan sitame kero pi parpiklo, lapen Karbi Anglong Live atum aphan choro parpiklo, lapuson apor keme pipon. Lasi non labangso Bey Enterprise akulat ahemphu binong abangke itum akorte Babusing Bey henlo, lapen Elvinson Bey puta chethan, lapen alangli pensi labangso akulat pini ingpupon-iklo. Lasi labangso along neli kadokave solangdo rat aphan isi kachiningri alamthe ke lapu henlo, nelitum along ason ason printing machine do, T-shirt pen chenglok, choi along amen kachetok lapen kadokave mohor kachetok along sitame nelitum do, lapen te isi cup along hedi, sa kejun a-cup along punon, harlung along labangso photo ba amen chetokji pulo tangte labangso ta do, neli avarsai do nelitum along. Lapen lasonsi kasu along, an kecho kasu along sitame amen chetokdetji ba photo si pabonji pusitame nelitum along lapuson avarsai do. Lapen isi abangke flex printing, mane bhari bhari poster akethe kenangji pulo tangte nelitum along nanghori-ik tame. Lapen vinyl printing, photo kadokave nelitum selampon-ikji. Lapen lasonsi nelitum along ako video editing ta kenangji do pulo tangte nelitum along labangso avarsai sitame nelitum along non longpon-ikji. Lahenlo. Non ke nanglitum Diphu arongsopi along jongsi meithei doji lapen nanglitum flex keprintingji aphan apor jumhek pen nanglitum labangso keklem abarsai cho-en-ikji pulo tangte nanglitum non ke matha nangnelo. Ladak Bey Enterprise along nanghumri abang non apor jumhek pen, anam jumhek pen nanglitum aphan ladak flex design punon, printing punon, la-anchot ta kali si nanglitum jongsi komatne aphan birthday ahut gift kipiji, komatne aphan jongsi nanglitum kachinghon pen jongsi kopine ahormu kapajirji do pulo tangte choi along sitame nanglitum amohor, nanglitum amen, lapen cup, kasu harlung kadokave along sitame alanglitum, nanglitum amen, nanglitum aphoto ladak kiprintji abarsai pini ilitum aphan nangvanpitanglo. Lasi lapen anchot ta kali, nangli hem jongsi kopine birthday do, nangli adam asar ahut chojun choko karkli kaphijo, kopine jutang jubat keklem kedam lahaihui jongsi nanglitum video, nanglitum jongsi editing ning hang pulo tangte labangso offset along, mate labangso Bey Enterprise along nanghumri vang pulo tangte lahei video editing abarsai anta nanglitum longponji. Lasi labangke ilitum aphan mesen abarsai nangkevanpilo. Lasi nanglitum aphan puthot nangkarjuthu kangtung abangke labangso nanglitum Bey Enterprise along bang ko-an staff do ma, nangli amen nangpachiniji ma? Oh, nelitum along kadokave non mat bang throk throksi bangsi dolang neli, athe kulat ladak det lapuson kali, hala Lumding Road anat adum, labangso kulat do, hadak sitame banghini staff do, itum akorte Hunuk Bey lapen Sarmo, imangte? Oh, Joseph Hanse sar lapen Sarlong alangtum sitame hadak chepahemphu ponlo. Lapen non nelitum ladak kulat longthom do lapu Parding Ron hedi ho. Longthom do lapen nelitum non ladak kedobom ke bang pho lan bang do ke nelitum a-staff lo, Kamsing Bey, neli sitame ladak si klemlo, neli men Prabhat Terang, lapen ilitum along Rensing Tokbi do, lapen Kiri Terang do, Sar Kiri Terang, lapen Mixon Taro do, pen Evelyn Timungpi, indu okorjang do, anchon. Chorolo. Nanglitum matha-iktha, kopi apotsi matha-iktha pu neli kipu ma, jongsi methang alongri along bang akhei aphan jongsi ilitum dak pen phlung nangji pu ilitum kipu. Lasi law and order ke madu aphanta kiphlungji ajakong nangpipe. Sitame beha keklem pen sitame jongsi alangtum aphan dimpek ponbom pulo tangte lake ilitum along nangchejok bompo. Lasi non lason Bey Enterprise atum ason jongsi lapu methang alongri along methang jongsi beha keklem cheparjap ason tin abarsai ta pithek pulo tangte lake ilitum ladak pen alanglitum aphan phlung nangne. Athema ilitum labangke law and order ke abangphutin aphanta ekerai dokok. Lasi methang Karbi akulat lo, methang ladak angton abarsai long-etpo, apor jumhek pen anam kijum pen nanglitum ladak angton long-etji, lasi nanglitum dak nanghumri vangnon. Lapen non ladak alanglitum pini bangso akulat kangpupon along alanglitum alohi aman pen dak kapangpu aphan, pastor aphan kachophapon do, lasi alang ahin pensi non neli ethe thini alamthe karjuponji aphan bor-iponpo. Pini labangso akulat kangpuponji aphan pura alanglitum alohi aman pen kachophapon lake Father N Kumba ladak nangchetongdun do, lasi alangliphan abangke neli mohong alam pensi neli kachingki kachethanponji aphan bor-iponpo. আচলতে আজি ইয়াত বে এণ্টাৰপ্ৰাইজত আজি যি শুভ উদ্বোধন, আজি সেই শুভ উদ্বোধনত ইয়াত উদ্বোধক হিচাপে ফাদাৰ এন কুম্বাক নিমন্ত্ৰণ জনোৱা হৈছে আৰু এই মুহূৰ্তত মোৰ সৈতে এন কুম্বা আছে। আচলতে যুৱ প্ৰজন্মই এনেকে ব্যৱসায়ত তেওঁলোকে উঠি আহিছে আৰু ইমান ডাঙৰ এটা ব্যৱসায় তেওঁলোকে আৰম্ভ কৰিবলৈ লৈছে। আপুনি কি ক'ব এই সন্দৰ্ভত? আপুনি আপোনাৰ মনৰ কথা জনাব নেকি? Blessing, Isor laga aashirwad mane manu laga sob manu jiban te ahe, kintu kunba to aashirwad ahile bi lobo najane. Kintu amar MS Bey Enterprise, mai Isor aashirwad pai kena, aro eneka just tai nijor laga family karne he nohoi kena samaj laga seva. Ajikali business mane kunba manu bisi bhabe to nijor laga labh nimite, kintu business, actually business to service hoy. Itu karne itu laga Bey Enterprise amar samaj laga service nimite ase. To sob laga cooperation aro Isor laga aashirwad thakibo. Thank you. আচলতে আজি এনেকুৱা এটা অনুষ্ঠানত যি বে এণ্টাৰপ্ৰাইজে তেওঁলোকে যুৱচামে তেওঁলোকে নতুনকৈ মানে উঠি আহিছে আৰু আপোনাক আজি এই শুভ মানে উদ্বোধক হিচাপে আপোনাক নিমন্ত্ৰণ দিছে ইয়াত আৰু সেই হিচাপে আপুনি উপস্থিতো হৈছে। আপোনাক কেনেকুৱা লাগিছে? কেনেকুৱা ভাল লাগিছে? মনৰ কথা ক'ব নেকি অলপ? আচ্ছা, আমি আজি বেছি ভাল লাগিছে, বেছি খুচি, মতলব, এনেকা এণ্টাৰপ্ৰেনাৰশ্বিপ আজিকালি মানুহ বেছি গভৰ্ণমেণ্ট ছাৰ্ভিচহে বিচাৰে আৰু এনেকুৱা, কিন্তু গভৰ্ণমেণ্ট ছাৰ্ভিচটো চব মানুহৰ কাৰণেতো নাপায়। kintu enaka nijor laga theng te khara kurina self reliance kobo, nohole enaka self employee kuri kena enaka kura to ekdam amar, specially amar Karbi Anglong youth bilak karne besi exemplary hoy amar baba, amar Bey Enterprise. Etu karne ami etu laga message tu dibole mon, amar youth bilak nijor laga capacity te, ma baba pora to apuni ke graduate kuribo dise, class 10, 11 pass kuribo dise, ma baba ke hodai depend kuribo nalage. Nijor laga theng te khara kurina business hok, self enterprise hok, nohole kiba ekta kuri kena, nijor self employ kuri kena, nijor laga support karne, aro society laga service karne etu kura tu besi exemplary hoy. Amar Bey Enterprise ke ami dhonyobad, aro amar Karbi Anglong nimite, youth bilak nimite ami etu laga message tu dibole mon. Thank you. ধন্যবাদ জনাইছোঁ আপোনাৰ মনৰ কথা কোৱাৰ বাবে। আৰু আচলতে আমি ক'ব লাগিব, কিহৰ কাৰণে ক'ব লাগিব বুলি কৈছোঁ, যুৱ চামবিলাকে যদি আমি চাকৰিৰ পিছত যদি নদৌৰি, যদি নিজৰ ভৰিত থিয় হ'বৰ কাৰণে যদি এনেধৰণৰ যদি ব্যৱসায় আমি আৰম্ভ কৰোঁ, তেনেহ'লে নিশ্চয় নিজৰ স্থানত নিজেতো ভৰি থিয় হ'ব পাৰিমেই, কিন্তু নিজৰ স্থানখনক, নিজৰ জেগাত, নিজৰ যি জিলাখন, গোটেইখিনি আমি ইয়াত আমি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিব পাৰিম, আচলতে আমি আগবাঢ়ি যাব পাৰিম। তাৰ কাৰণে মই বে এণ্টাৰপ্ৰাইজক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Lalo, jasemet abangke ove kimi atum jongsi behak keklem ahin jongsi ilitum chingthurji pulotangte lason ilitum akabor-i nangji lapen ingthin chepathe nangji. Karbi akhei atum ke behak keklem akhei kali. Sitame dak Bey atum ladak ihum akulat chot kali, alanglitum dak Longthom akulat do lapen Lumding Road nathu ta hini akulat do, alangtum kadokave pangrumpet pen 30 akulat anke alanglitum non keklem kedam dolo. Lasi isi lake dak Bey Enterprise atum aphan choro meme asai lo. Kopi apotsi choro meme pulotangte non ove kimi atum ke sakuri longle pu ajoine, voreng avarsai kave pu ajoine, hemsi kedo kapathong lak lason apor ahutsi alangtum abangke methang akeng kacharjapji aphan kabor-i pen lason ilitum aphan varsai ekevanpi alanglitum keklem kedam. Lasi alanglitum aphan ilitum Biswanath Karbi Live ahin pen pusitame ansose behak keklem ahin kapaphrang dun thekji aphan hirjume pajirlo. Lapen pini nanglitum aphan dak Bey Enterprise atum labangso kulat kimi kangpu aputhak nanglitum aphan ansi birta nangvanpiklo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.